Selamat pagi guys, apa kabar? Ya, hari ini kita sambung lagi, hari itu daya dan gerakan. Ingat lagi kah? Apakah itu daya? Ingat? Oke, kita ingat baliklah kan. Daya kan yang itu, ingat saja ada tulak, ada tarik. Nah, itu adalah ke atas sesuatu benda itu kita panggil daya. Daya itu adalah merupakan suatu quantity vector. Maksudnya dia ada arah, macam dia ada satu arah lah, pergi belakang kah, pergi depan. Dan magnitude, dan dia diukur menggunakan neraca spring. Unit SI bagi daya adalah Newton. Oke. Jadi ingat lagi 1 kilo jisim 1 kilo bahan objek bersamaan dengan 10 Newton. Jadi kita sambung pergi kesan perubahan daya. Oke, ada beberapa kesan perubahan daya ke atas sesuatu objek. Oke, yang pertama adalah daya boleh mengubah kelajuan objek yang sedang bergerak. Dia boleh kasih laju, dia boleh kasih berhenti, ataupun kasih pelan. Dan yang kedua, daya boleh mengubah bentuk sesuatu objek. Dia boleh ubah. Kalau kau picit macam tu getah, dia atau ubah lah kan. Kalau kau picit, jadi bentuk dia akan berubah. Dan bila sudah bentuk berubah, daya juga boleh mengubah size sesuatu objek. Terusnya, daya juga boleh mengubah kedudukan sesuatu objek. Mula-mula dia dari sini, dia dari satu tempat begini, dia boleh pindah pergi ke sini, begitu. Karena kita kasih pindah kan, jadi itulah. Jadi cara kita kasih pindah itu adalah menggunakan daya. Nah, ini lagi. Daya juga boleh menggerakkan objek yang pegun. Suatu pegun itu macam yang suatu benda yang tidak bergerak lah. Ya, tapi bila kita tolak dia tergerak lah itu daripada dia diam-diam. Bila kita tolak dia bergerak. Daya juga boleh mengubah arah objek yang sedang bergerak. Kita boleh tolak dia pergi belakang atau pergi depan. Kalau ingat lagi yang macam kalau ada kereta, orang minta tolak kereta. Nah, yang tidak boleh start, kita tolak, kita pergi di depan tu kereta, kita tolak, maksudnya itu kereta pergi belakang. Jadi kalau kita tolak di belakang, dia bergerak pergi depan. Nah, ingat saja nih. Oke, jadi kita pergi. Oke guys, itu adalah kesan perubahan daya hari ini. Jadi kita pergi lagi sedikit pasal daya apungan. Oke, apa dia bilang daya apungan? Jika daya apungan bertindak ke atas suatu objek adalah cukup untuk menampung berat objek itu. Objek itu akan terapung. Sebaliknya, jika daya apungan yang bertindak ke atasnya tidak cukup untuk menampung beratnya, objek itu akan tenggelam. Oke, jadi biasanya kalau daya apungan ini kita tolaklah berat sebenar dengan tolak berat ketara. Ya, apa itu berat ketara? Oke, ini pengira Anda. Oke, yang ini adalah neraca spring. Jadi kita gantung batu. Katakan berat sebenar dia ini adalah 10 Newton. Ya, tunjuk sinilah. Oke, kemudian tin kita masukkan ke dalam tin Eureka. Jadi ada air di dalam dia tuh. Jadi kita kasih masuk tuh batu dan dia akan mencatatkan bacaan. Jadi katakan bacaan di sini
bacaan di sini adalah berat ketara dia adalah 8 Newton. Jadi akhirnya dia akan dapat macam inilah. Berat sebenar yang macam yang tadi nih, yang ini berat sebenar tolak dengan 10 Newton tolak 8 Newton, dapatlah daya apungan dia adalah 2 Newton. Oke, di sini lagi kita ingat balik ketumpatan dan kesan apungan. Oke, yang ini ingat lagi. Kenapa itu objek E itu terapung? Sebab objek E kurang tumpat daripada air, maka dia akan terapung. Dan yang lagi ini satu, kenapa dia tenggelam di tengah-tengah? Tengah saja, dia tidak sampai pergi di paling bawah. Sebab objek B adalah sama ketumpatan dia dengan air. Jadi dia kekal pada satu kedudukan. Dan ini lagi objek C, dia tenggelam. Kenapa dia tenggelam? Sebab kenapa? Ya, objek C lebih tumpat daripada air, maka itu dia akan tenggelam. Jadi guys, jadi konsep ini digunakan dalam kapal kargo. Kalau yang kapal kargo ini macam inilah, yang angkat-angkat barang barang-barang pergi seluruh, dia jalan di seluruh dunia, begitulah. Jadi di sana nih kapten kapal dia nih, kapal kargo ini bertanggung jawab mengekalkan keapungan kapal apabila berlayar melalui berlainan jenis laut. Air laut mempunyai ketumpatan yang berlainan disebabkan oleh kepekatan garam dan suhu. Nilai kepekatan itu mempengaruhi keapungan sesebuah kapal. Jadi kapal akan lebih senang terapung di dalam air yang lebih tumpat. Garis plimsoll dijadikan panduan oleh kapal untuk menentukan aras yang selamat bagi kapal terapung. Oke, kalau apa itu garis plimsoll, dia ada di sini badan dia. Di badan kapalnya ada satu tanda. Jadi itulah yang menentukan aras dia. Jadikan panduan bagi kapten untuk menentukan aras selamat terapung. Kadang-kadang lain-lain ya. Laut ini kadang-kadang kalau dia melalui air tawar di tropika, air laut tropika, pada musim panas, musim sejuk dia punya laut itu akan kepekatan garam dan suhu dia akan berlainan. Jadi inilah tugas kapten kapal kargo ya. Oke, Anda paham? Oke, Anda paham. Kita tunggu lagi pertemuan kita akan datang. Oke, terima kasih.